Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponikta. Epong vet arve kejang penamat di pu arong sopi atalomajo lang inglum ponet. Di pu arong sopi along ara jeke aliracam penangan aliracam doponlo. Setami bangso ara jeke arve kejang lo pulute ara je madna kasonsi aphong tinta thekponlong. Sonsi di pu arong sopi along epong vet arve ke kejang penajok penangan adim lang inglum ponet. Sonsi kula rajo anta langlete langathai amatsi ave. Lapen office asai hemalong anta langsi inglum ponet. Lapen lapu pirbi market malom kaceleng atau warajo anta lang inglum ponet sido. Lasi lapuson di forong sopialong epong vet arve kejang pen batai lang kithi kanglum verke isi manghu pon memi alam lopusi cirok tokara ratumpen mingjepon. Cultural office along Chokomaratum kache damde si Arnikeong. Karbi Anglong along riarlo Karbi Akhe angbong ta lun tomo pindeng sumpot pencenglok ason Karbi Akhe ajutang jubat kerim kebi mate kapaching thurpon thubom thekji aphan pupen cultural office biponlo. Laso along West Karbi Anglong hamrin arong supia along setami office ahem biponsi bangso along Chokomar anghoy setami biponlo. Bonta koson penajok lo ne labang sosai hemalong Chokomaratum kache damde si Arni ong munak titilo. Sonsi bangso cultural office along perang kia tumpen kahumri damahut halapu inut pion asai kacoklem dun bom alang lipan ansi cetong damlo. Bonta alang lia bangke a oka prananta kemisen kali alang li paralyze aki sodo pusi nang cethandon. Bonta lapu a oka pran kemisen atuma bangke office kacedam desi Arni ong munak titipusi bir talong pon. Hamren pen Pearson Ronghang Karbi Anglong News. Sandro Singh Terang. Analil daw kopiar pula nang itu LDA. Sa nang itu lo sta bangan dal. Itu ni staff ke permanent ke bahni ke. Bahani. Okay, kado weke. Kado ke bangkli le. Ini permanent bahni hala to bisango pe nili. Engke masterul bahni. Masterul bahani. Dan non office support lo kopi pulo staff jo ang wedat ke. La bangala hala tumse chini po hala konselanda tumse. Headmaster, head teacher dong, tumpan la tumse chini po. Head teacher ikonala. Ala apnya pine rong hang pio. Mona Lisa rong. Arong ke ikonala. Dag hamren man pun. Ante Alang li matsita chewang ke chewang ida tadi. Nom chewang we aje ding hoi lo. nang itu modern culture bang kopi pisi nang tum ke than pon. Itu mangai step pima direction ipi itu lah claim chon. Kopi pila nang tum klem tangke. Claim tang itu ngai lason drama company ni to claim lo phang pen hai. Nang nom me la pusom doma. Nom ngai rason abi. Mina officer ta abi da teng lo mati dik. Endala non KYF na le pula so aphan ka chisik pina do mana. Ni tu mangai lawang chini ni sala art and culture council andar mati dik ho tam si chini lawang. Ingdeng thon kebraisi nilip ZKYF rong aji ketalon ji aphan tirikamame keseng. Lakhain koirapo nilip MEC constituency ke parlo panjan ahavar merabheti community hall along chetia chiklo niphai korai siar ni ada porphai sir kepen pangchengsi kewangji priya chiklo niphai inkore hini inkore ki thom lapen niphai inkora pli arni an aparman pining surihni ra inkore ki thom aningkan nilip ahavar along ingdeng thom kebraisi havar karbi risonim sorong aje alira champion ketalon ponji aphan karbi jutang asong nilip havar asong tirikamame sengpon tanglo. Karbi rison nimso rong aje ketalon arta ingdeng thongke braisi plengpo. Karbi jutang asong nilip hawarame atum ahin pen patir piponsi nilip hawarame tirikamame sengpon tanglo. Labangso ame nilip hawar ame phusures tiso ahin pen me chariponlo. Me ki phalam theke than nilip kro ahin pen than pon lapen kachetong aluhi kapachini apor Jackson milik ahin pen Karbi Akhe aman apeng ke thine Karbi apoho pen arvaksi pachini pon. Lasahut aluhi sarpo aman apeng pen kache tongdon aluhi sarpo nilip MEC pobitro rongpi chetongdon si
Non kewang jin nilip along Karbi jutang asong nilip hawar ame angkang kado kawe terang kret troksi sosedo a terang tena tuma phanta terang isipen emisi pobitro rongpi methang jongjong a hinpen tangka kering suri kep a terang tena tuma phan panong piponlo lapen pipon poputa rarathengno lamchak pipon api mei kechak ji adim mirabhiti high school jui hidi along klam along anta adimaklong langcharidam Pining Karbi jutang asong nilip hawar ame ZKYF mei isek mei phu emisi pobitro rongpi aphan mei phu arpu loki ingti aphan dun mei phu arpu hai timung aphan dun mei phu bokoram rongphar aphan kongchun bang arpu methiu tokbi aphan rap kongchun bang arpu babu ingti aphan sai hemchun bang mohesteron aphan dihin rimbang obetson terang aphan pendel in charge pekpon lapen ong dung kaprek kaprek chedom sarpen arpu pekpon laso hut jutang jubat kaching hon asong japo song japi sujit timung obetson terang arlis hansepi malin ingtipi rotno timung mohesteron lapen kadukawe bang pharu isi sosiarat chetong don nilipen philip tiso Karbi Anglong news Thongkebra isi Karbi hawaramai dan si ini hawaramai tirikam kiseng tirikam mamai kiseng berabiti lo si ini ngabang nilip hawaramai bang ke berabiti long si dupo si soteng pelitum pinila bang ke hawaramai ke pamanji pan tirikam mamai sengpon lo lapen mesen ben pini kadu ko be rong asar lapen githi kiding tumnang chitong don si lapen zonal committee pen sitame ongdung president ben dang lo kadu welang tumnang chitong don si mesen ben itum pini hawar mai kibi pon ye phantiri ka mai seng pon long lo si peneng bang ke litum ingdeng thongke rai si lo peneng bang ke chisik chidang pon nai moneng ilitum Karbi Youth Festival sertalin aningkan lo Golden Jubilee lo si Golden Jubilee fana banga peneng labang so hawara mai pe hitum chisik chidang ponang koppo lo si nili chuning riji through media hoi pen nili balong great roxian aterang do unit do lo si a unit tin pen setame peneng bang ke chitong don et nang po la pen nonamat ke circular nang pipilang Central Committee pen ada si ongdong hawaramai pen setame hoito suri hini ke thombak amonet ilitum moneng jubilee hot dom dak ni liba hawaramai pen setame itum ponang kok kahai lasi lahai kato be chisik chitang ye phan le unit great roxy phan setame setong eje phan sit through media hoi pen le chuning ri lo la pen isi bang la lo unit atum ke Charlie hot alang tum katura dopik ke Charlie nai lapen kiri kalan nang ji kedam ke bang pendang lok katok kowe non akai munit atum kaching hon kajin so kawe akai nangkili bom ajok munit hijansi avi a ok kachecho akaya sonsi nangman bom tanglu sonsi lumjong ingtia phan moses inghi no pakpen apran armudet kedam tang bhom kuru ajo por phai sirkep apor west Karbi Anglong hamren porbot arong amikar karlitang sitarong pharpi achor karlitang lumjong ingtia phan dipu police station ke parlo haplong ki tiso arong amikar sem ing hi asopo moses ing hi no pakpen apran endet Kachini dun atengke o somar aphan loke pacharli je aphan akorte aki bisi ahem ke chongdat ke dobom una ahutsi bangso ahuni phonanglo karlitang lumjong ingti alangli asomar bang plido soarlo bangke thomlapen sopin suino datum aphan pamote kanglo alangli asomar sonsi kacharli artalang alangli tum kapor hi pendanglo kisung angdeng nangli roklo lasi Karbi Anglong Dharmas Council ke chari sihi ma ke hai Dr. Tuliram Ronghang aphan nangra vek thapusi o somar jangreng bang plia tumpen sihi ma phan kachuningri pedupon Lapen apran karmut vek Moses ing hi asar piasar bura atum tami unan jerap dun popusi pherang kya thengno lamchak jipipon. Tum kacibongo cincek tangga via prangki. Mila tum kam tak lem rapet. Lapen curapet jun rapet tum. Tamil bang sojo bang ke koson ko pinen ni lida thegdun de lo. Arling banganon kecilor bang ke nili korti akleng silo. Athela bang so piposi dakan kecongdak ke bang nang mautela sumar yang riasi bihek si payang ri apai kici.
masih sumar bang plian por he pandang liar ni sidin hajira klem sila tuman sekolah padun masih hamren chong dara thai masih dak ni lihem buha dak ke habjan masih dak cek acu tudun so poisa pen up second year tum test exam fan tum pine pilo form fir abia pan poisa nangeri cek na chu thu sigera masih le bang so poisa ka puthai masih poisa ke hang dun poisa ke hang namal ka chong dara ding malah subang bom musi ko pitong to war beng nang che phone nili chinin de delo dak nili ka che thegon long ke nili fan already thu elo che thok masih la so ki thu sin nili thegon long ke arju rek the delo nili bang thilo to thu pe lo posi masih ang ke kopia polo ta arju thai delo stamila dak nili ka chini du na teng lo tang te ke thegon long ma dak atsar pita thegon long sini chini sila tum ko son si pudun de mal bang ni ta surit delo bang ke tenang li tum ko PC puji itu lo no da phan kan te non Karbi Anglong tam council ni tum lo en order phan ge ni tum maning vc la sojo masila ke tu pet osu musia singhi phan bang gen lang tum pon de lo police ari deng su dai de lo same ho dai de da pis tami ni li tum ning du ga bang ke ni li apunu lo so sumara punu lo aposi la bang su sumar phane engine su memi athe bi hek panda paita ve apu inu vet se ka pangrang lan sumar bang pita ahem ta ve arita ve non ta bang long li si do ham renta si hu sumar tum kapor hilang pulo tante hu sumar phan ko masi ke lang ko ni li puya bang ke masih bang so ke lang dia phan ko son se claim mala banita chat chak the dalo ni hin man ke mane phanang di hin pen ko kachuni ri nili hin pen kachuning ri pidun gang tunga bang ke ilitum kaita putang te tu masar cm sar tuliram ronghang alangli phan nili hin pen chuning ri pilo la bang so sumar bang phia phan kapor hiang ko lang por he bom lang posi la pen se so sumar kapor hi thegi phan akerap pithe ka sonte nili an su se ninga rong yil pan alangli long taman su ser nam yur jime doji atheni tum dak apunu tum da thang da kerap thei ya kong ri ni tum da kiddu ga se bihek pan da kiddu ga se posi alang non kacari bom itu masih CM sar pan kacung li pon la helo monal ka por he bom scan year lo scan year test fan silang dum for pera pulo in labang por he don ke class 10 class 9 por he bom se sumar hon ke lang ni phan ke kachuning ri ke ni tu masar CM sar fan se chuning ri lo